Di ko talaga bibigay. Shout out, wala lang kay amo mo. Tingin ko yan. Sobrang Otak na buhas. Pumasok. Nice DJ! Buhas na gano'n nakakampi. Eto na si Milyari. Ayan o, nagigigil talaga sa bola yan o. Mama o, naagay bola ko. Eto na si Kicho. Kontra kay Boss, talaga focus lang sa goal. Ayan na, play, no! Rebound by PG, Gaudi. Eto na si Buhas. Buhas, parang si Raymond Marks. Good shot yan. Para kay Buhas. Takbong mayaman. Pero joke lang yun. Wala na akong pera na ngayon. Eto na. Sangyup Rosan. Kicho. First play. No. Shoutout sa'yo, Rosan. Rosan. Shoutout sa'yo. Sangyup Rosan.